Too much of everything is bad. Enough is enough. I come do this video this midnight because na midnight. They say na night na every bad bad thing, every evil, every good thing, na im dey pass daytime. Na im make me come do this video this midnight. As I dey do this video this midnight, I dey naked the way wey God take create me come this world, come this life, this wicked world wey be say wicked people na im full am. They say this life no balance, this life balance, over balance. But na the people wey dey this world na im no balance. As I dey talk so, I dey naked and I open this Bible before, because if I cover am like this, people dey think say na another thing. Na im make me open am, make una see am say na Bible. Na wetin I believe on, na I take on this night. As I go use this thing wey I believe on take swear this way, then I go still use wetin Kate believe take swear, and I go rest for the matter. Anything wey she come talk again, I go leave. Make God Almighty, wey me believe on, make e take over the case. And everything wey Kate believe on, make dem still take over. That's all. But before I go start this thing, I go first say make I first apologize to all Kate's children. My children, I love you all so much. I no plan all this thing wey dey happen so. I no know wetin turn una mother head upside down. I no know till this moment. I still dey ask myself, as I fit take spend how many years, how many years wey I spend with una mother? I still dey ask myself that question because she never show this evil character, evil demon wey dey inside her. She never show am to me one day. All my life wey I take dey follow una mother Kate dey waka, I dey think say na as my mind be, na so her own mind be. I dey think say na better person, God-fearing person as I be, na I dey follow. But I no know say na devil himself na I dey follow. I no know. But all thanks to God Almighty, because all my prayer wey I dey pray every time, I dey pray to God say, any man, any woman, be my father, be my mother, be my friends, anywhere where anybody dey wey be say they no dey happy to see me happy, they dey pray for my downfall. Make God reveal them to me. Make God let them go far away from me. Make them dey fight their self. They go use their flesh take turn to meat wey they go dey eat, and use their blood take turn to drink. They go dey drink am. And I'm happy. I no regret say me and Kate, we no dey play again. I no regret am. I'm happy. Ever since wey we take separate, I dey free. I dey okay. I no dey see disturbance again. I no dey see too much of calling, too much of disturbance, too much of control. Come dey control me like say I be your little daughter. I no dey see am again. They dey make friend. Now I say make I make, now I make friend with you. No be me start am, and no be me go still end am. Kate children, I say make I come tell una everything wey dey happen for social media. Una picture, why I wake up this morning, I see una picture, I dey shock. My heart was broke. Na even this morning, I be say I wan even come and come do video. Make I come say, Kate, abeg, this is too much. Rest for all this matter. Eh? See all the children picture don dey come out. Na wetin be all this? But I see say e don already too much. She don already, una mother don already go far. I no come out, come say, make I come dey say, abeg, if I do you anything, if you feel say I do you anything, forgive. I now rest. But today again, she come do the worst. The worst wey she do today, na im make me come out this midnight. I for don come out since, but I just say make this time reach. Why I come take do this video? Abeg, my brothers and sisters, make una share this video, make una share am, very important. Make una share am. I know say day don over dark. Many people don dey sleep. Anytime wey una see this video, very important, make una share am. I beg una with the name of God. So, okay, children, I am so sorry for everything that people are doing to you guys, but I don't have hand in it. I don't have hand in it. I don't. I, Faith, I don't have hand in it. I, Faith Egwasa, I don't have hand in it. Imo Boro, I don't. All na picture wey dey fly for social media, I no get hand for inside. E dey even dey pay me. Sometimes say I no know whether this thing no dey pay una mother or una father. Why they no wan stop all this saga? Saga no dey bring good things. Right from time, if una mother go only come out, na only the truth as I write for this thing, na go set everyone free. If she go fit come out, come talk the truth, wetin she dey fight me for? No other thing. She no dey fight me for another thing, apart for say, because I dey tell am say, stop saga, stop dey fight people wey no dey fight you. You get word for mouth wey people take dey like you. You get word for mouth. Why you dey fight people wey no dey fight you? Nothing more than that wey she dey fight me for. Then after then, the day zaga zaga come go dey plant evil for her heart. Say na so me carry her matter comot go give another person. Okay, no problem. Okay, children, I'm so sorry. I just want you guys to know that no matter what, I still love you guys. It's really paining me to my bone marrow, all these things that is happening. But there's nothing I can do about it. If you guys can only talk to your mother and your father to stop. Your mother, your parents, they are the cause of all this that is happening to you guys. I must tell you the truth. They are the cause of all this that is happening. Because of here, I can They are the cause. I will not come out this night to come and be insulting or reviewing secrets about your family. No. I'm not born that way. I'm a BN. No. But it's okay. I'm so sorry. I still love you all. I appreciate you all. I appreciate. I'm so sorry for everything that is happened. But I just want you guys to know that I don't have hand in it. I don't. You need to ask your parents. That is for that. And Kate, Kate, ah God, Jehovah Jireh. As I dey talk this talk so, I dey naked. As God take create me come this life, now take dey so, and I am in my knee, I kneel down. I purposely do this video for this midnight so that make everything take place the way we supposed to be. And I bring out wetin I believe on. This is what I believe on. And this is what my parents, my family will believe on. This is what fight, we used to fight. If anyone want to fight us, this is what we bring out. And we used to fight. It worked for me. I believe in Bible. I believe in God. Because it's God that created the heaven and the earth. If Kate, you talk today, you say, na me carry your husband picture, send am go give person, make dem come bring am out for social media. If I get hand for that word wey you talk, say na if I true true be say na me true true carry your husband mother picture go give person, make dem come put am for social media, take dey bully innocent woman wey don already die for many years. If I get hand, may every bad thing wey dey inside this Bible, make dem follow me. I make I no get peace for my life. Anything wey be good, may I not see am for my life. May every evil, every curse, every deadly curse wey dey inside this Bible, may dem be my portion. But if not, no, let me just swear the two together. And you say na me carry your mother picture. You don dey talk am since then. I dey look you. You dey talk am since then, I dey look you. You dey talk am since then, I dey look you. You, na that thing, na you tie for heart. You say na me carry your mother picture go give am, give person for this social media. Na me go tell your mother story to person and your mother picture go give person say make dem come take dey bully your mother, make dem come take dey fight your mother, fight you and your mother. If I get hand say I true true carry your mother picture, or I carry your mother word, anything about your mother, go give anybody for this social media, make dem come take dey bully your mother. That person wey you say I carry your mother go give, wey be say you no wan let me get peace. Every now and then, you go come out today, fight my friends. You go come out tomorrow, fight anybody wey you see around me, fight. Now, na my family you come dey go. You don dey go since then, I dey look you. You don dey go since then, I dey look you. My mother is so precious to me. Very, very precious to me. No matter what. Then if I true get am for these two things, these two allegations wey you put for my eye, say na me carry your husband mother picture, carry am for my WhatsApp, screenshot am for my WhatsApp, go give person, make dem come bring am out. And say I carry your mother picture, I come go carry your mother matter, go give person, make dem come take dey bully your mother for this social media. E will never be well with me. May every evil thing wey dey this inside this Bible, make dem follow me this midnight and for the rest of my life. But if not, make dem follow me, Faith Egwasa, for the rest of my life. But if not, Kate Edokpagbe, every evil thing wey dey inside this Bible, dem go follow you for the rest of your life. You will never know peace. You will never know peace. You will never know peace. You go dey find death. You no go see am. You go dey find death. You go dey pray, "God, may I die. Just make me die." You no go see am. But peace, you no go get am. You go dey fall for calamity to calamity. Sorrow, tears will be your portion for the rest of your life. You will suffer for everything that you are sown. You will suffer because it's whatever you sow, so shall you reap. Na so e go be. I don use this Bible take swear. Because if I say make I use only this Bible, you come come and come dey say gba, gba, gba. Then I wan still use everything wey you believe on take swear. I, Faith Egwasa, make I cover this Bible. I, Faith Egwasa, if I carry your husband, if I carry Kate Edokpagbe husband picture, go give person, make dem come bring am out for see social media. Or if I carry Kate mother picture and I carry Kate mother matter, go give person, make dem come take dey bully im mother for this social media. May everything wey Kate believe on, may dem haunt me for the rest of my life. May dem haunt me for the rest of my life. Make I no get peace. If I dey look for death, make I no see am. But peace, I will never have it. But if not, say I no get am for all this allegation wey Kate Edokpagbe put for my head, may everything wey Kate believe, may dem haunt Kate for the rest of her life. May dem haunt Kate for the rest of her life. Make Kate dey look for death, and e no go see that death. Make Kate dey look for peace, e no go see that peace. E go dey beg. Kate will beg for food. Kate will suffer for everything that she had planted. As I say, so shall it be. Because it's too much. It is too much. What is bad is bad. And anybody wey go come hide under this curse wey I come lay this midnight, wey go come hide, put say e go come hide underground, the person go use the air take carry am. Anybody wey go come hide put say e wan come turn am, turn the matter upside down. God Almighty, God wey create the heaven and the earth, e go fight the person. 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 God Almighty will fight the person. Anybody wey go come hide put, come out, come and no we handle le yo to te boni tie vasona. No we handle le yo wege. Ni ye me tin, ye me etin ye wegbe ni do le yo to te bona ni ye do wege. Ni ye do weri e gefeti. But efeti ma pa ma eva. Ni ye do weri e gefeti. Eke no na le yo ni eva ni ona fia wu. O koma koma no do wege keti. E keti ma be on pa. Efe ti ba be bae. No ba do weri e ge keti. Eke no mani na be le yo ba no na fia wu. Koma koma no wege. Efe ti. No do le yo no wege. No na e wege. Efe ti ma pa ma eva. Be mi ya le keti. Ba Efe ti ye na. O wi ye do le yo. Ni ye do ya akpokpe Efe ti. Na do ata we be. Eke no na ri ogwe yo to ni ona we ni ti ba ni ona fia wu. Ya bata, ogi base. Because enough is enough. Wetin? Imari ewo ka. Imari ewo gede. Imame mi ni uwe eketi. Eketi no bi e doctor gbe. Imame mi ni uwe. Imame mi ni uwe azose de. E na ze wa sose. Ukpokpo me kpokpo me kpokpo me kpokpo me kpokpo me kpokpo me unu kpo ni unu ere mayaku ugume nwa me rukpu yoto. Wa ari nwina utie me. Uya me ya nwina bia arogwa. Ugume nwa me eketi lawo ya be we mi ya ladian umba nunu. Because you want to know everything about me. But uge venu zan venu try say you see the way we try reach to know everything about me. You no fit succeed. Na body dey pepper you for. Eke na me la la die bo ga gbo ma e. La wo baba ege nya mi oto me o. O sa me ne ra me o nu ege nya mi oto me. Ayi mi oto sa lo bua. Eke na me la la die bo ibi agbon ma yin. La wo baba ege nya mi oto me o. Azose de. E na zose. Ime go se ne a se ne esun no kagele do boy. E ize asose. Ni ga mu ne gbe me ma. But it is well. It is well. It's one of those things. If you go, I still dey use this my own to dey advise people. Yes, it's true life story. Where I go still take dey advise people. Na so wey the matter reach. Na this thing na make me come out this night, and I don do wetin I suppose to do this night. God may take control of this swear wey I swear this night, and everything wey Kate Edokpagbe believe, make dem waya tukpe mu egege ni ya ne Kate no be Edokpagbe mwetin ya waya tukpe mu egege wa tukpe mu. Wa ge koma koma o imo o imo o ime o wrong the matter o emi ne Eketi ba me na agagele mi we wa tukpe mu egege e o ima we ima pa ma eva. De mi eva ne Keti tabe no tabe no no na ru dae ga you nu e no hwiani. Ya pa mi si kan ya family me. Wa ge gbagbon o Keti. Ulu lo bo kan ya zi so tien. Ulo uva bo ulu lo be ya kere. Egege wa ya tukpe mu mi ya ne Keti mu e tin ya o. Eketi we bo yen ga. Ima kan o edo re bo ga. But it's unfortunate you edo ogwe Edokpagbe o we bo yen ga. Okay now, let's go there. Emi ya ne Keti mu tin ya. Kwa tukpe mu. And the Jesu no be de. Obu jobitua. Osinyo koma ne me de. Osa no ja gbono je mi. Kpagbe be kete we baba. Kpagbe be kete we. Ohin o we balo me. Irurun, nakedness. Na ke dey so and I dey my knee. Igwe je baba. Ituti ewe. Uwi ga ru wi baba o, ga ru wi gbe, ga ri mu ni ti we. Uga kun ni me. Itu ewe baba ni baba. Egese do kun ni me. Do kun ni me. Iga gele amo bobe emi eva ne Keti no we Edokpagbe. Mu yo mo hun we social media no ma gume nwa me pe oto. Owi mo mu picture da fin yen. Mu gi oma no ma ya bully oda ijo da fin yen. Owi mo we mo picture ji yen. Mu ne gbi ji yen na mu gi oma no ma ya gbo pi ji yen we social media na. Obu jo bi to ga mo bobo. Di emi asan we no asan we no balose ya gbe me o gbe me yeke. Ege gbagbon oko me. E o imo bobo Jesu no bi ede. Asan we no balose. Ya bole Keti no bi Edokpagbe. Ya bola o bole yeke. Ege gbagbon oko e ba san ege gbagbon oko e ba van. Ege aje nene Keti no bi Edokpagbe be bo na. Ge zaga zaga la Keti no bi Edokpagbe gbe be bo na. Ya bata o ibase. Kate, itie bonane. Ya batai base. We ave uwe mi ya nuwe mwetinya. Mwela dian. Nuwe do ya tiebo. Uwe sueni, we ni ya sueni mena. Meno efeti no we gwasa. Then uwe uwe. Ne keti no we dokpagbe. U tiebo we tie. E allegation vanu mu yomo una. Uwe ya tiebo. Uma na oha o ma na be gu we tiebo. Uwe mu dia everything. We no salo boy ya kakai. Ave ne mi ya nu mwetinya. Aya tun kpemu. Ya batai base. It is unfortunate. Okpe ni ke won kedera de. Na gewe. Na gewe na we gege na ni wa si aye, but no. Obun gbe ne na. E wo ya itie me different different thing with social media. Uwe me ni no go me social media. Bo hin. Bo hin. Igbe wo moju wa keti no we dokpa gbe me gbu wo moju wa. E wo ya itie me no go me. Well, bully me day and night, and you know it. A picture me ya post it, he post anything ye a page me. Umu a picture me ya mu jo we ge K leg. Umu e jo we ya si wan we live video we K leg mo pa sun e mo pa ma no me no we ma straight ya. E ma be bu no wunya be no bi ogunya be ke sorry me me K leg. Me me K leg. But Osalobua beg me, Osalobua no jagbo je bi beg me. He may bully we with any fake account or with anything. A social media na one day. But umu a picture me, ya post me, u get gbagbo oke. E gbagbo oko we, e gbagbo oko we. Anything you post, work ama omo ka no ka save we mine. Yeah. Yeah. Wo mo ka no ka save. Wa mwe di udo amwe picture me. No screenshot. Different different picture mo do ya comment yeva. Yeah. But it is okay. We no, it's your thing. So continue. That is not the problem. But today, a video no we no denana. You are bit more than you can chew. Oya me ya do ya we na na na. I don't know ni mwetinya. Ogbina me. Ogbina me gbina ni a family me ya. Osie. Ne ebi agbon ma ebe na me ya life ye boy. And the deme den ebi agbon ya ebe na me ya life ye boy. You think you know me? You don't know me. You think you know everything about me, about my family? You are a joker. You know nothing. You know nothing. So it is, na so it is. Thank you all so much. I beg make una help me dey write amen for this thing. I beg anytime when I see this video, make una share am. Very important. Very important because my birthday go serious. So I don't want me I can't do as I see the video this evening. I don't want me my birthday come pass before I come do am. I want do am. Now make me say I want do am this night before my birthday go reach. And I don't do am. I leave everything. May God and everything wey Kate believe on, may they take control. That's all. Thank you all so much because enough is enough. She don't pass her boundary. I never come out since then. People they go there analyze the video. Now so that Kate, now so that Faith, I mean to say, I don't know why my name with her own even look alike. People want call Kate, they say Faith. People want call Faith, they say Kate. There is any me gweri, but egun me u, 'cause any me no, any me no. If you gweri, e kebe e f okpa. People dey talk, Faith na bad person. Faith na bad person. Faith na bad person. Faith na bad person. Ija. Person wey no talk, e no wan talk. E get reason wey no wan talk. Faith no be bad person. I get reason why I no wan talk because omo na koko wo wa, awa koko me sese. I come from responsible family. And I come from family that love peace. I no come from family wey be say, I come from family wey be say, no how money wey you go get, you come say because you don dey Europe, say you no, they go talk to you, say na you want, na you, na come get say you get some get, say you get, you dey Europe. Which money you get? I no come for that kind family. I come from a responsible family wey be say I dey respect my family so much. Na I make I no wan drag my family come this social media. I no wan drag my family. I no wan make anybody come insult my family because of me. Na I make me quiet for this Kate ever since then. No be say I no sabi talk. No be say I no get word for mouth wey I still take follow am. But and if word don come out for this mouth, You no fit carry am back again. Everything wey don come out for her mouth since then. Kate, we sure we are team ya, we sure we are tisere boya. Kenu we you know where ti anytime wa tenene mi November. We sure. Eruwa 21 days, na so you do am 21 good days for the person wey you go dey lick her yansh so. I come dey look you, I come even dey ask you say, since when you start this thing? You go dey do the thing, I go kneel down dey pray. God o, egemi no, egemi ne ge na ugbo. Salo bua, be ma ere ge na je o. I go dey fear, my mind go dey make gbi, igbi, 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 igbi. As you do am reach, omo, na do daddy me ame for 21 good days. If you no come beg me for 21 good days, na so you go die. Na so you go chop shit. Today na who come chop shit? Mumu. Ewu Mary J. Today now, who come chop shit? No be you dey chop or your vomit. You dey lick am dey go. Uyame la le ya nya. E wo bi worry adede. You dey use your tongue take dey lick all of them dey go. Me, I don chop my shit. I don eat my vomit. Everything wey you don use your mouth take dey talk since then about me for social media. You sure say you go fit beg? You sure say you go fit beg? You sure say at the end of the day, when you don dey ground and you dey ask for forgiveness, you sure say me go forgive you? You sure? You sure? At the time when you come true true know say everything, all the allegation wey I dey put for Faith, wetin I dey fight Faith for, Faith no get hand, you no know one, no know two, no get hand for the thing. You sure say you go fit beg? No. Now I just dey tell you for ground now. You no fit beg, there's no going back. Because I don chop my shit, I don lick my vomit. As I don lay this curse this midnight, so shall it be. I don take it back. Because na make me dey quiet since then. Because I know the kind person wey I be. I know the gift wey God give me. You know, if you push me to this stage where I dey this midnight, something dey happen. Na make me dey quiet for you since then. But you don do pass. So I need to do what I need to do so that I go leave everything for God and for everything wey you believe on. Wey you think say dem dey fight for you. Make dem wake up. Make dem rise. I no be you. I no be like you. I don chop my shit. 21 good days. 21 good days. Carry dummy come out dey flog. 21 good days. Una if your meme dey street social media. It is unfortunate. Emani muju wela dia be social media we ma ti gbiyan we ya yin yan we ya la lo ni yan inisan. Wa ma ye video call wa bege igwe je, iwa digwe. Okay, because ni ya do de ba we gbe Faith. Oh. Eja. Okay, ke nu we ge Faith. Okay, ke nu we ge Faith. Kugwe. Kiyan nu we ya digwe na keke we ge Faith. Ọwụ wa ya be na ozuo okobo. Ewo bi wori edede. Uwa ya, uwa hohua. Wa ma se slippers ne Faith ya machoto. I move. When I say I move, I move. Do you get it? Oh, when I ya imia. Ni ya mi na do de ba we gbe Faith. For your information, why witchcraft ken wana do any meeting? We to bu we me visit eva. O ma ne visit ken wana bully e, but mani aya e du wa bully e, we wa ikonse, wa kongbe, wa kongbe, una too dey, una too dey mumu, una brain, una just use una leg take dey mash am. Una think say una dey bully Faith. Faith no even know say una dey bully am o. For fake account wey una dey use for where una go dey do the witchcraft. Because I no dey there, I no dey go there, I no know wetin dey happen. No be person wey dey go coven, wey dey coven, no be coven wey you dey, no be you dey know wetin dey happen. I no know. So una dey bully, una think say una dey bully me for there. Una dey bully una sef, na una no dey sleep. Why there, why mumu? But me, I move. I enjoy my life, you see. E go woko woko. I dey enjoy my life. Yes, so I dey sleep like newborn baby, and I wake up like a giant. Don't try me, don't dare me. I no come fight you, because I no dey fight anybody. I have no power of my own. But I get my God Almighty for my back and my front and my side, wey dey fight for me. And he will fight those that is fighting me. Those that want to bring me down for no reason, he will bring all of them, he will bring them down to square zero. So shall it be. Because I know nothing. The two allegation wey you dey fight me for, I know nothing. I no get hand for inside. I know nothing. And if you wan come swear, if you see say you wan come swear, you know say you sabi swear. Later, you come see the shop, the way the thing go dey, dey hammer you, you come dey look for where to hide put. If you say you wan swear, swear as I take swear so. Swear as I take swear so. Make sure your name, you say, you say you, Kate Edokpagbe, and Faith Egwasa. Do you understand me? You know say me, I no dey hide my name. Na my name, my real name. Now take dey my Facebook right from time. Faith Egwasa. That is my name. Okay? Na you dey hide, hide everything dey go. Na you work wey no emine who work and wetin no dey pursue you, na you dey pursue the thing dey go. Me, I no get anything wey I dey pursue dey go. Na you dey see who dey fight you. Na you know, no dey see who dey fight you. Na you know everything. Na you dey see. Na you dey go babalawo. Na you dey go this one. Na you dey go this one. So anything na make me swear the swear say this thing wey I believe, I use am swear, and I use everything wey you still believe take swear. And so shall it be. You see as I lay the curse so, I swear am for me and you. I no hide anybody because I'm not like you. I can never, I will never be like you. You see as all these things take start so, sis, you don ever see me say you see me say I call any member of your family, I call any of your brothers. If I say me I call, I go fit call. I go fit call, but I no call. I keep it quiet. Dey look you. Say maybe you go change. But I no call, I no still talk to anybody, I no insult anybody. Na una offend me. Na you offend me. Na you still come out. I still quiet, I still rest, I still rest after all. No be your brother be first person wey I don date wey be say something come happen, one thing or the other come happen, everybody go their own way. No be him. So I believe say if head never reach where e dey go, e no dey reach, e no dey sit down. I no talk, I rest, but you no let me get peace. You succeed for everything wey you do. Eke efeti awa wua evi ragbon na wetin maro teme. Then I leave your brother for you, but you no still let me be. Wetin be your problem? I no know. You no see say you dey fight wetin no dey fight you. You no see, you no see am. You no see am say you dey fight wetin no dey fight you. Oh yes, you dey fight wetin no dey fight you. And that kind people, dem no dey get peace. That make you no get peace. You no see as you come be. This is just the beginning. Continue. If you don vomit everything wey you wan vomit finish, by the time wey you go dey look for Faith or family of Faith, by the time you go dey look for me and my family to apologize to, it will be too late. E go dey too late, over too late. You no go see any of us. Go dey look you from distance. Do you understand me? So if you know what is good for you, as I don swear, because you don push me to do this way, and I don take it back. Come out. If you no see come out, anyhow you want to do am, do am. But I don do my own. Okay? I don do my own. I leave everything. Okay? Thank you all so much. Please help me to share this video. Share this video and say amen to all this prayer. If you know say you believe in God, say amen in the mighty name of Jesus. If you know say you believe on juju, say amen in the mighty name of ojuju or whatever. Okay? Thank you, everybody. Thank you all. God bless you all. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Thank you all so much. Thank you all. The Lord is your strength. Thank you all so much. God bless you all. God bless you all. Thank you all so much. I appreciate you all so much. Thank you all so much. I love you all so much, and God bless you all. I appreciate everybody wey be say they know the truth and they dey stand for the truth. God bless you all. And people wey be say they still know the truth, they dey cover am like this, they cover am like this. I still leave una for God. Everything for this life, na anything wey person sow, na e dey reap. Whatsoever you sow, so shall you reap. This all tears wey come out for my eye this night, e no go come out for just like that, or this Bible wey I open so. No. Wetin be time today? Wetin be time now? Where is my phone? 3. Na 3 midnight we dey so. The time when witches and wizards take dey take piam, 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 piam for anywhere wey they dey. The time wey God Almighty take dey dey on top of that his seat. Take dey pray, dey quiet moment, dey pray. Now take come call God so, and I believe say God don answer me. I no get anything wey I wan tell you, Kate. Ime mi ni atama we, emi ni do we na hina. Okan we, if you feel like, come out tomorrow, dey vibrate. Wolo come me. Come out tomorrow, come out in Taki.com, dey vibrate. Dey play audio record. If you see video me, record me. Record my nakedness where I dey your house. If you see, because there's nothing you cannot do. Yes, there's nothing you cannot do. Person wey fit carry phone, dey record conversation without the person no know. Now you come dey lie. Now, if I say make I still swear for you now, that one go, the cost go too much. Make I only these two things. Now I just say make I just use am take swear because I dey look you like useless person since then wey dey play the recording. If you still get, if you, because there's nothing you cannot do. Anything wey you know say you get, if you na 20, wetin we dey so, 2021 now we dey so, one enter 2022, 2022, 2023, 2024, 2025, 2026, say na all the record na you want to dey play. Continue play am, just play am. Since na e dey, if e be say na the record na dey give you joy for the now, play am o. If e be say no be him, but if e be say na him dey give you joy, you need to do what make you happy, okay? Continue, continue. No gbas, no gbos. Na we dey here, na we dey here. By the time the truth, your eye don see the truth. By the time wey your eye don turn to your back, that time there is no going back. That time you go dey find faith, you no go see faith o. You no go see faith. You no go see faith o. All of them wey dey tell you now dey fight faith, dey fight K-leg. You no go see K-leg o. Wo. Okay o. All the allegation wey you dey put for my head, by the time wey time go reach, wey be say you come find, you come know say all these things wey you dey fight faith for. Hey God, wetin I do so? All these things, God, oh God, why I go dey fight innocent person? Why I go destroy innocent person? Something. E go too late. By the time wey you turn no, go come too late for you, go over late for you. And e don over late now. As the matter be now, the matter be now. As I don do this thing today, e don late. If to say you don know since then now, before these days, I for see say me okay, no problem. Okay, let's forget everything. But dey your day, I dey my day, because there's never time. Nothing go bring me and you together again. Nothing, never. God forbid. Over my dead body. I repeat, over my dead body. Nothing go bring me and you together again. Never. Never. Because you really pass your boundary. You really pass your boundary. Anybody wey come dey fight you, hey, na faith. Anybody wey dey fight you, hey, na faith. Anybody wey dey fight you, hey, na faith. Oh, people wey come dey fight me, wey come the time wey you dey fight me, wey you dey carry person dey make dey fight me. Nko. When people come dey join you, this person wey dey say, "No, me you no talk to my friend. Anybody wey get close to me, Lolo, don't talk to them. Don't talk to my friend." The person wey you dey call am your friend now say she pregnant now, don't talk to her o. The day wey she do video come dey insult head, wey I no be her mate. I quiet. I no talk. Una think say I no sabi talk. You come go dey happy, dey comment put. Oh yes, insult Faith well well, but I talk. I no talk. Na you dey mobilize people, make dem dey insult Faith. But I quiet. I dey look all of una. I no talk. This I no sabi talk. I sabi talk. I quiet. I no talk. I no talk. But na you dey fight wetin no dey fight you. Na you dey do am now. Wait, because na wetin you dey do, now you dey think say another person dey do. But it's okay. I don't want to make this video too over long. Thank you all so much. God bless you all. May I leave una, make una go sleep. And everybody wey still believe in truth, wey still know wetin be truth, wey still know say all this matter wey dey ground since then, anyhow wey una take dey see am, make una still join me for prayer. Anything wey una believe on, wa be view Bible ni tie va sona. Make una put una hand join this cause wey I lay this, wey I swear this night. If na Bible una believe on, make una still use Bible take help me take swear. If na juju, oya, wa be vie boni, wa ngwe ya, wa ge ya kpagbe, ge ya tu kpemo, wa be ya tie. When we ya tie, when you go wa tu gbe, ugbe. Ehen. Ajua, that's right. Iriono. Thank you all so much. God bless you all. Love you all. I appreciate you guys so much. And have a good night. Bye.